uh, basket, I mean, the food basket and nutritional requirement index yalisangwa ati nainina ukufuma kuli 9000 kwacha naiya nomba pali 10,000 kwacha. It's actually at 10,300 kwacha. So meaning family abali 5 muno mu Zambia balefwaikwa 10,300 kwacha for them to survive. Nomba nga mwalolesha tebengi abakwata ilya 10,000 kwacha, which means school kids tabaye ku skulu, which means ifyakulya, ifyakufwala, ama rentals fyonse ni umo mwine. And as a result, there's a widespread suffering because ilya increment from 9,500 kwacha to 10,300 kwacha pama families abali 5 family members te bonse abengakwanisha isho indalama. Bambi bafola 2 pini, bambi bafola 5,000. So nomba chalaba shani kuli balya abateti bakwanishe muli ilya bread basket of that magnitude? Then naisa kuli ba Bank of Zambia. Ba Bank of Zambia balikwata committee eyo twita the Monetary Policy Committee. Aba balakumana every quarter to advise efyo lending rate iba. Ilya lending rate ilepilibula ukweba ati ama banks nga baya ku Bank of Zambia mukusenda shile ndalama ni interest nshi baya mukushendelapo, which means ba bank, let's say back, I mean, let's say FNB, let's say Zanaco na aba bashala Stanchart nga baya mukusenda shile ndalama ku Bank of Zambia, ilya rate basendelapo shile ndalama eyo twita monetary policy rate. Nomba after bachita increase from 12.5% yaninika kuli 13.5% by 100 basis points, chilepilibula ukweba ati cost of borrowing, ilya cost yakuya mukusenda endalama kuma banks naye nayalanina, which means marketeer uwa barber shop or uli onse uleshita business pakuya ku bank mukusenda endalama nga balesenda pali for instance 35%, balasanga ati ilya rate naye nainina, and the cost of borrowing is going to lead to the cost of doing business nayona nishinainina. So nomba abantu nabakwata ma problems ayengi ukuchita access credit kuma banks pantu ilya interest rate yakusenderamo ishindalama kuma banks nayena nainina. So the increment in the MPR by the central bank on the 15th, I think it has also equally contributed to the widespread hunger pantu abantu tabakwete indalama shakuchitila amakwebo, indalama shakuchitila amakwebo pakuti fyosende ka loan kalya ku banki nakanina. Actually, this is the worst time to get a loan from the bank because the rate that you are going to pay back pakubwesha walakwata ukuchuchutika pantu rate ilya nainina compared to before. Mkwai. Nakaili twalaipushako palwa amalaiti, namumona balilunda amalaiti, so nomba mulemona kwati abantu kuti baikala shani ivi fine vyakwati tabaleta expect ukweba ati tulatuna tumalaiti nga bashita bambi twabapwila pakati ka nshila. Nomba apa balundileko amatariffs naiba abantu nayamba okubashupa, so nomba balakwanisha shani abantu kwilyashi lya malaiti? Elo namumona na load shedding iliko, bambi balefilwa nokukwanisha okushita amalasha aya 10 kwacha, balefilwa okukwanisha aya 10, aya 5 kwacha, baleya mukutola pafishala abantu ukweba ati babike amalasha pambabula. Ngapela shila malaiti kuti mwalandapo shani? Mkwai, ilyashi lya malaiti, this is a very emotive issue pano, pano kashita. Abantu mwalishiba fye mu business monse balafwaikwa amalaiti. Ule chitaka barber shop alefwaikwa amalaiti, ule chita saluni, abalechita all these other businesses mulefwaikwa amalaiti. So the increment in the electricity tariffs naena naichita contribute sana. It has impacted businesses negatively e pantu bonse aba welding, all these welders abapanga ma ice blocks and what not, bonse tabalekwanisha. You can think of the 12 hours load shedding schedule which has been approved. Mwalalolela maybe amalaiti yala ya 04 yalasabwela limbi ubushiku, tapave nangu fye fimwe ifyo walachita as a business person. So this too has really contributed. But before we talk about the schedule itself, tufwile twachita appreciate eko ile yambila problem iyi. Nga mwalolekesha last farming season takwali imfula, and because of lack of rains in the last farming seasons, it has due to the climate change. Climate change yalilengesha ati kuibe mfula. And as a result, kulya ku Kariba na ku Kafue Gorge konse ko bapangila amalaiti, water levels yali yapanshi sana, and because of that we are not able to produce the required amount of electricity yakweba ati isonde lyonse bachite benefit. That's why they have introduced this the load shedding schedule. However, tatufwile twalanda fye ati, "Okay, because kuli load shedding, so we should fold our hands." We need to also hold our leaders accountable. Nga muleibukisha, at some point government was exporting, baleshitisha amalaiti ku fyalo fimbi, baleshitisha amalaiti ku fyalo fimbi.